Гимнази Альбион-ы абон ис уӕлдай бӕрӕгбонон атмосферӕ. Ам хорзӕхджын кӕнынц спортивон ӕфсӕддон хъазт Зарницӕйы хайадисджыты. Скъоладзаутӕ равдыстой ӕнахуыр фӕразондзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ къорды куыст, ӕмӕ ныр райстой аккаг хӕрзиуджытӕ. Ӕмхуызон ӕфсӕддон цыдӕй скъолаты командӕтӕ байгом кодтой цытджын ӕмбырд. Сывӕллӕттӕ ныфсджынӕй сӕхи равдыстой рӕнхъон цыды, ӕвдыстой, бирӕ бонты дӕргъы сӕхи цӕмӕ цӕттӕ кодтой, уый. Раз, два, три, четыре! Три, четыре! Раз, два! Мы цингарские ребята! Нас на зовут орлята! Мы шагаем дружа в ногу! Песня нас зовет дорогу! Раз, два! Три, четыре! Мадзалмӕ ӕрбацыдысты Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров, стӕй сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ахуырады министрады минӕвӕрттӕ, национ библиотекӕйы кусджытӕ. Сергей Комиссаров йӕ раныхасы бахахх кодта ахӕм мадзӕлтты ахсджиагдзинад рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады. Банысан кодта, растдӕр ам кӕй рӕзынц сӕ бӕрндзинад ӕмӕ историйӕн аргъ кӕныны миниуджытӕ. Сегодня день неизвестного солдата, и очень радостно, что в такой день в Южной Осетии проходит не одно, не два, а даже не три мероприятия. Я получил огромное удовольствие от того, как вы строем, с песней показали свою выучку. Вы достойные наследники, и моряки, и танкисты, и летчики, ну и, конечно же, наследники своих прадедов, знаменитых аланов, которые сражались на полях Великой Отечественной войны, не щадя своих жизней. Уӕлдай зӕрдӕмӕхъаргӕ уыд, сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг ерыстӕм куыд ӕрбацыдысты, уый фенын. Хъазты алы этапмӕ дӕр ӕвдыстой ӕцӕг цымыдисдзинад ӕмӕ бӕрнон ахаст. Ацы аз Зарница арӕзт ӕрцыд ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг уыд рӕнхъон лӕуд, дыккаг уыд сфӕлдыстадон къӕпхӕн. Ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой радзырд Советон Цӕдисы хъӕбатыры тыххӕй ӕмӕ сыххӕст кодтой зарӕг. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны этап уыдысты сӕйраг спортивон ерыстӕ, цыран архайджытӕ хъуамӕ равдыстаиккой хъару ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад. Перелетные птицы, только вы наш один и хорош. На земле не успели жениться, а на небе жены не найдешь. Потому, потому что мы пилоты. Афтӕ фӕци Зарницӕйы спортивон ӕфсӕддон хъазт. Жюри уӕнгтӕ хатдзӕгтӕ сарӕзтой ӕмӕ снысан кодтой хуыздӕр ӕрыгон курсантты, кӕцытӕ равдыстой ӕнӕфӕцудгӕдзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ къорды удварн. Зарница мӕй сбӕлвырд кодта, уый хуымӕтӕджы ерыс кӕй нӕу, фӕлӕ лӕгдзинады, мысынады ӕмӕ иудзинады бӕрӕгбон. Алина Елфимова, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд абон.